turun itu dia, Bang. Turun cepat itu. Ini, Pak. Iya, ya, robot. Jadi lebih cepat ini dia nggak dia kerjain. karena Kerjain. Oh, udah masuk. iya cek aja tinggal bandingin aja apa namanya ini pelan itu bagus ya langsung yang waktu panggung yang itu harus pelan kalau balapannya Tempat berikut ini. lebih cepat ini cepat pada hari ini kalau banget dari ini dua kalinya